Nous allons cette fois passer la parole à deux poétesses qui vont croiser la lecture de leur texte. Nathalie Béplon pour aboyer et faire le mort. Faire le mort et aboyer. Oh, zut. C'est faire le mort et aboyer. Vous allez voir, c'est un texte qui est très percutant, plein d'émotions. J'avais même eu saturé d'émotions. C'est un texte très fort qui couvre un peu toutes les émotions autour du corps de la femme. Et Isabelle Morino, qui publie dans des revues poétiques de très belles choses aussi. C'est une écriture très différente, tout en délicatesse, mais leurs voix vont se répondre autour de ce thème du corps de la femme. Ensuite, à 15h30, nous aurons une performance de lecture, musique et collage, une performance qui mêlera donc 3 arts ici à l'auditorium. Sinon, tout continue du côté de l'église aussi. Vous êtes libre d'aller, de passer de l'un à l'autre. Ah ben la lectrice vient de s'en aller. Donc, vous avez vu le petit salon des éditeurs, et c'est intéressant parce que c'est des parutions, c'est des textes qu'on ne voit pas forcément souvent. Donc, flâner, prenez plaisir à parler aussi avec eux, ça leur fait toujours aussi plaisir de rencontrer leurs lecteurs. Voilà, je vais laisser la parole à Isabelle et Nathalie. Pas l'étoffe. Pas le velours. Celui qui plaît aux félidés, tant et tant, qu'ils s'en font des pattes. Pas l'organdi. Lui qui recueille l'astre en paillettes, audace de collectionneur. Pas le taffetas. Gorge de moi qui vit Vénus avant son banc, lui fit la mouche. Pas plus la soie. Flot de convoitises anisées, fortune et titres, sur mer et fil. Pas la dentelle. Feston d'échancrures et de crânes filles, enhardis au bal, sous loup. Ni pashmina, écrin d'hiver qui cède à l'ouest du pittoresque, orné de franges. Pas même la bure, caution d'absence d'incitation, dure à la peine, mais singulière. Non, pas d'étoffe, pas de substance. Enveloppé d'inaperçus aux 4 vents toujours contraires, l'œil te traverse, même à taper du poing, du pied, et si tu scies, nul ne relève. Le bas des cils s'en est voilé. Il reste à se rhabiller d'écorce. M'exiger. Ne réglez pas pour moi les courbes de ma croissance. Ne dictez pas si fort les soins que je me dois pour mériter mon genre. Ne brandissez pour moi ni les côtes, ni la pâte, le carton-pâte de tous vos engouements. N'assénez sur ma peau aucun choix d'alchimiste.
Changer mon plomb en or, gis de vagues lisses, d'organdie qui ne plissent. Ne me signifiez pas qu'il faut me recouvrir de vase ou de varech pour voler la vedette. Si mon farci de chair vous évitreuille le cœur comme en plein mal de mer, gardez au pied vos yeux. N'imposez pas vos tubes, vos flacons, vos postures. Si j'emploie imposture, j'oublie d'être en mon corps le sujet qui m'importe. Consacrez vos articles aux demoiselles glabres d'Avignon, de Rochefort. Mais laissez mes aisselles, mes plis, mes entournures dans un hors-champ aimable. L'été, je veux ma chair de poule, vie claire, orteil à l'air, loin de vos voix qui tonnent. Je veux de ma surface embrasser la saison, les grains, les frais frissons, l'enclos du verre, du vent, oubliez-le dedans. Ne m'envisagez pas de visage plus tendre. Ne plébiscitez pas des replis vénusiens rasés jusqu'à vos aises. Tenez fermés vos seuils aux avis qui m'entravent, m'empêchent de m'épancher comme un ballon, un bulbe, un feu de Bengale au ciel d'une journée dégagée. La naissance insista que je sois en ce monde, un reflet, une pause, une espèce qui impose des versions polymorphes qui ne tournent au tourment. Contre. Avec le tulle, la grâce, les bas, ni long, ni lourd, nickel, pas chiffre, pas chef, on cherche à taire en soi la sédition. In petto, bien comme il faut, corseter dans sa panse ses envies de nitro, son XXL de fiel. En voix, en garce, sans bas, la bride de la par-soi se brise, tout haro dehors. Le corps par-dessus bord, l'ogre, l'orque, l'ours en moi, en bon sauvage, bon de la cage, verse ma poudre à la flamme. Je vois carmin, je boue balise et rouge phare. Python de ma propre fournaise, je rue sang dans tous tes brancards. Je flambe au tison des brasiers. Je m'empourpre, je prends le feu au flanc de l'éruption nouvelle. Degré d'orage exponentiel. J'enfile, ni de velours, ni de soie, des gants grenats de boxe taille. J'envisage des érythèmes, le kit vermeil des premiers soins. Prendre la peur bleue dans ses mains, l'agiter comme boule à neige, qu'à la fin le blanc badigeonne nos géologies souterraines. Et corps des bords jusqu'au revers, le bouillon rend de son verre à queue. Putride, solide, la fièvre traîne à se faire moins fière, se plie à la force du ralenti. Fléchi, grégaire, fini par s'émousser. Le souffle court, un regain de civilité. Même la vague de Nazareth s'épuise à la fin de l'été. On m'a dit des pots sans fleurs sur le rebord pour amants voisins de passage. On m'a dit des pièces à vivre. Pour barrer la porte, on m'a dit une porte à l'étage. On m'a dit d'aller jouer. Je suis au bas de l'escalier. Un jour, remonter à l'étage, ne plus savoir à quoi jouer. Écarquillement de cils dans mon cerveau, des bobos tout bleus, croûte refermée, proprement, genoux si lisses. Il faudrait lui dire la cicatrice, pourtant. L'enjeu dans un bocal où rien ne tourne rond, faire la planche et passer pour mort des années avant de rompre la course elliptique, convoquer les chrysanthèmes. Il y a prescription autour de la table. Et avaler avec la foi les miettes, un passé mité,
une identité à pixeliser au mieux, pour respirer hors d'air, libérer sa branchie, inventer sa langue, même morte, pour avancer son pion, quitte à vasculariser au bloc ses propres aboiements pour tenter l'irrigation d'une cage thoracique. Souffler n'est pas joué. Au jeu des 7 familles, je demande la mère, je demande la fille, je demande les pères. Bonne pioche. Faire avec ça. Mordre les nœuds à la glaise pour voir à claire-voix, siphonner la parole du choriste, apprendre à parler en bout de ligne, son verbiage se négocie sous un crâne. Il fait le mort. Battement irrégulier du cœur, pas dans le cadran, à peine incisé, juste devant les grands cimetières. Rien qu'une généalogie d'arbres morts, les feuilles toujours en moins. Tout cloche, pan d'un ciel trop mûr. La pluie depuis les yeux se met debout, recueillir dans mes petites mains, pas avoir encore l'âge de raison. Mes robes à fleurs, les champs nus comme des vers, j'habite en bord de rail. Le train donne l'heure exacte. Mon enfant joue à l'angle mort, à la marelle, à contresens, à contre-allée, à la corde à sauter, à la courte paille, à cheval sur un compteur électrique. Il ne sait placer ni la terre ni le ciel. À tue-tête, des prénoms dans la rue. Personne ne sort. Toutes les têtes penchent sur le béton armé, on dirait cela. Toutes les peaux crissent et se cabrent, on dirait cela. La terre penche toujours côté mort, on défibrille dans son ventre. Fleur et lys, à bout portant, coquelicot roulé-boulé dans la bouche. Bouche cousue, plein les poches, à crever les yeux. Avatar en état végétatif. Des croix à peine debout, micelles en sautoir, tout jeun dans le grand silence et l'alignement des bancs. Le sol à la craie suit ton pas, des breloques noyées dans un bénitier, tracées à l'abstraction. Pacotille à flamber les cœurs hirsutes, ex-voto, rosaire à l'étouffer, à la va-vite, tu ne l'as pas volé les jours du grand repos. Juste entrevoir l'œil du soupirail, le temps picoré dans sa main comme du pain dur. Apprendre à recoudre la vie en point de croix, assise, là, les herbes poussant à bout de pied. Être à l'isolement, là, près de l'instant, là, dans les sommeils brefs, là, sous les tombes, tête bêche, là, attendre, frilosité des vivants. Dans un ventre, cogner l'enfant au point de colère, souffle court, coupé net aux angles. Pourtant, dessiner des hirondelles savantes pour reprendre l'air de tous les vents et se nourrir au bec. Ronce comme noir, brouille les cris à la tombée des mois, brusquement si lourd dans l'étau. La vie a manqué 3 fois autour du cou. Mais à ce prix, on fait naître, abrupt, le cri dans le sac, des bandages sur tout petit corps, enveloppe même pas cachetée, aucun destinataire, NPAI. Tout semble pointer du doigt sur rebord, caresse, en sursis, l'ordre du jour, de plus en plus dru, faire chaud sur le sein de la mer, les cahiers régurgités jusqu'à bouche, des eaux croupies tombées du ciel, des eaux battues au flanc, à même la paume gercée. À force de peur boulochée dans un biberon de verre, si fort dans le poing, trop plein dans le corps, trop plein dans le crâne, des suées d'orage dévalent des rires aigus, sous une langue en sortie de route. Quand vouloir aller dans les grandes herbes, aller jusqu'à l'étang, de l'abandon plein les poches, laisser 4 filles au rétroviseur. Mère, maman, entendre sous la pierre le silence, savoir lire le prompteur. Bercer malgré elle, fermer la boîte de mon père sans préavis, langer avec la vie qui te reste. Dès lors, dès que, le geste du lien, ficelle puis corde avec tous les nœuds du sommeil cousus sous la peau, jusqu'à la moelle devenir carpe. Dès que tu, dès lors, muselière au petit chiot, aucune raison de dire.
baisser tête, rentrer épaule, le mur de la mer face à face. On pourrait dire ça, on ne dira que ça. Malgré, aboyer le temps, allonger la lumière sous le tapis, quand dormir, à la pendule du soir, attendre le retour de maman, avoir mangé tous les motifs dans le tapis, à s'en crever les yeux. Blanc sur blanc. Cérémonie. Serré, promis, aux anges pour compagnie. Le sage enfant, vêtu de pâle, gancé de voile, confie son front à l'orbe douce des prophéties. Dimanche hors pair, en or, en fleurs, l'ordinaire rasé de près orchestre le vœu de joie de toute vie en liturgie. À contempler la scène, même les vitraux luisent, comme des tôles, des yeux piqués de gourmandise. L'eau qui naît des fonds tient l'impur en respect. L'auréole, un instant, de l'enfant consacré, cueille qui la caresse. Le père dit les formules de l'instant majuscule. Lycée, l'aura est pleine. La mère, pied en arrière, chasse l'odieux rappel de l'instant interdit. Naître ou ne pas naître. L'embarras fut levé quand le choix fut exclu. La première maison avec le surjet sur façade gris clair, un saint en tête d'affiche montré du doigt, l'archange pour signer la propriété, elle pour avaler la clé, elle pour savoir se nicher la plaque autour du cou dans sa tanière de louve, faute d'alliance, elle, tirée de l'épingle du jeu la façade, les volets trop violets quand elle veut tout dire. La maison a transpiré, ma mère clandestine enracinée à la maçonnerie, sa mise en scène à portée de tous, à portée de vue, ça et autre chose à la crémaillère. Presque 4 murs pour tirer des balles en blanc, voir juste maintenant le clou de la fête, la voir dans une façade plein nord, du face-à-face sur mesure. Dans une autre maison, aller faire naître le jour des rois, l'enfant sur le carreau, mordre les barreaux du petit lit pour ne pas dévorer, prendre 4 photos du premier jour pour jouer dans un album au jeu des 7 erreurs. Rien vu, rien coché, juste une poupée dans les bras. Maman ouvre le bal, du verre feuilleté dans le polaroïd. Allez savoir tout cela. L'intrus du copier-coller pour minimiser la bâtardise. La comptoise grippe aux tempes, la contraction du temps. Quelqu'un mènera son ventre par le bout du nez avec les mensonges à boire dans une musette. Un père avec un sourire, avec le doute dans son mouchoir à la Cologne. Aller à la messe, aller à la chasse et venir porter sur le ciment le lièvre du dimanche, trophée de l'homme laissé pour compte. Avoir 4 ans et des souliers vernis dans le garage. Voir en éventail l'image d'un père avec les cartes du jeu des 7 familles. Quand je serai grande, je demanderai le père. Le cri des bêtes, un bouton poussoir. Extinction des feux. Le titre du texte suivant est Unrequited, qui se traduit mal en français en un seul mot, puisque c'est le sentiment amoureux qui est donné sans avoir de réciprocité. Et donc en français, j'ai tenté réciprocité.
baiser ne fait rien. Voler des murs autour. Rien bousculer, rien fondre, des pans qui tiennent ensemble. Caverne, cadran, cosmos. Ta lèvre n'emballe pas, mon fou. Et moi, ni goule, ni goulue, folle ou saoule, ne veut rien aspirer d'une âme sur trépied. Ta langue, je me souviens ne pas mettre les dents. Un peu d'inattention et c'est l'aveu criant d'un jeu d'intensité au rabais. Le stagiaire qui repart, je l'escorte de l'œil, les jambes du baiser, les yeux clos pris de grâce. Il me donnerait bien des spasmes dans le cou. J'élabore à distance, je sabote en pensée, rerouter la caresse, faire dériver, distraire le trajet de ta lèvre. Le train n'en finit plus de ne pas arriver. Statique, je l'envisage, logé dans sa fumée, figé en avant-garde par un mutin monnaie. Rien ne bouge pour te laisser ma bouche. Longueur suspendue, lâche, relâche de ce baiser de peu. Pas de resquille, rien d'acquise à la volée. Ainsi tout reste à quai. Un mouvement de foule, l'abandon de ton goût, son zeste avec l'élan se prend dans l'effusion d'un monde accéléré, noyade dans l'air d'après. Le texte suivant s'intitule « Mort de la vive » et il ne faut pas l'entendre comme la mort, mais bien comme le mort, celui qui est sur le cheval et qui entrave et empêche. À la lecture d'un fait divers il y a 2 ans, j'ai eu vent de l'histoire d'une scientifique quadragénaire, paraplégique, qui a attendu 14 ans pour obtenir le suicide assisté, qui n'a jamais réussi à l'avoir en France et qui a dû organiser son voyage en Belgique, à Liège très précisément, pour voir son vœu exaucé. Cogne la coque en sèche-cale. Qui là? Kilo sur l'âme, qui carapace, change en scorie, corolle en roc, moulage à vie. Sur le dos, damné, gisant, comme un samsa dépouillé de gestes. Légion d'escarres corrode en ombre mon cuir de vive. La gaine attise, colère au cœur. Drapé de peau qu'on se traîne comme drapeau en berne. Touché calleux dehors, touché coulé dedans, frappe ma tête. En trompe-l'œil, mon iris donne le change en matière d'échange. Chausser des loups, boutant, croquer du pain, du sel, caresser l'homme, le chat, l'étoffe, soustrait d'accès depuis les bornes de ma caverne. Vie en blindé, papa mobile, sous une cloche, sous le coup de lois en béton, que dynamite le dénouement dicté en liège. Corseté, corps satané, maillé de côtes, garrots croisés, clous de ma croix, en Montfort, circuit très court, quart d'amarrage, rompre se tient, craque d'armure, brusque appétit, le dernier mort, l'avoir. Et pour finir, on va rester dans la gaieté. C'est l'histoire d'un couple qui se déchire, qui se déteste et qui pour autant ne parvient pas à se séparer. Il s'agit peut-être de vos voisins. Je l'ai écrit en pensant à un couple d'artistes célèbres dont je ne dirai rien, vous aurez peut-être une idée. Je vais commencer à lire la version qui a été écrite en anglais et ensuite à peu près la même histoire en français. Spouse's cues, return trip into warfare. No longer do you speak to flatter, coax, or please. Your tone of voice, once honey dipped, a sour sore that gnaws me whole. Your prickling mouth bickers and stirs, lashing me out,
waging the raid, bracing for war and gearing up. Your words made hoarse, grip me in coarse, grim leprosy. I swallow hard the clots that keep me inside out. To think the fold, in fiction clad, faking the pose, us heaven-bound in public eye. Down on canvas, the palish-skinned, wise from the start, company part. They stay apart, stripping the bonds. The only breach to lasting grind is in the ground, where both our tombs, unveiled and bare, will be waiting for fair silence to come and dawn. En français. Langue d'époux, aller-retour en guerre. Tu ne parles plus pour me flatter, me cajoler, me plaire. Tes inflexions de miel, taries au bain de soude, en goutte à goutte, me boudent. La rynque sans grippe libère en bouche la lèpre de nos quotidiens. L'os dans mon âme se charge en guerre. Ta voix rocaille m'enserre en grains grossiers dans le gosier, déglutir rauque. Mon torse en cage se plie en kit et rêve au large. Sous l'œil public, mine de graphite, mais mine de rien, cap de fiction pour l'illusion qu'il y a une main. À l'aquarelle, sages en leur sort, nos êtres pâles se hissent en quête d'une clarté qui répugne à toute compagnie. Rayon remède, s'exposer à contre-courant. S'aborder, s'offrir se recense comme repoussant. Sévir, serrer des mains vissées autour du cou, puis s'éviter, s'éviscérer plutôt que de sentir ton goût. Seule concession ensemble, celle de nos tombes, étanche à toute vie commune. La mort, toute conjugale, sevrée du lent venin, lèvera sous la chape le voile sur nos coulisses. Jurez cracher sur vos tombes, Joséphine à Edward Hopper, et réciproquement en alternance. Lui, sans berceau à la terre battue, à la sécheresse, lui aussi se noyer au verre pour donner la réponse. La césure se confine dans une salle d'attente familiale. Lui vient voir l'enfant dans l'étable le jour des rois et apporte la galette. Des visites pour mettre sur les genoux à la chaleur du cou, garder l'empreinte du pot à pot, à tout prendre. Le baiser dans la longe pour faire connaissance, sous la renverse d'une prunelle quand il sonne à la porte. Offre le cartable, lui fait sa première rentrée. Ce sera là, pâle à descendre dans la marge, là où finir, promiscuité de la respiration, sa particule dans la veine, la parenté d'un terrain accidenté dans une gorge. Toutes ses failles, le foulard à double tour, lâcher la prise, le premier jour d'école, la halte, pour mettre pas dans pas, main dans main, avec un bout de laine torturé, au pied chromé d'une table de cuisine. L'enfance, ses jambes fatiguées sur la carte pour le retour, sa langue est matière, qui s'y frotte, s'y pique. Crier silence n'est jamais sûr, une bouche colorée d'aft. Au premier mot sorti sur scène, maman tremble. Le pied sur la pédale, sa machine à coudre pour des frontières et des fils barbelés, dardard sur patchwork. La géographie familiale et une chenille urticante comme animal de compagnie. Se ralentir au carrefour, se mutiler avec des champignons hallucinogènes, hors contexte, être perché sur évier avec ses petites pattes données à la langue du chat et voir, à la grande table, les autres avaler des couleuvres, souffrir pour ne pas être belle, et blanc avec ses dents de lait. Je, des graviers dans la bouche, je, des rideaux tirés au beau jour, je de l'insolation,
Je des courbatures, je des vomissements, des fièvres jaunes, des nuits blanches. Je éponger les fronts, celui de la mer, réponse courte à cimenter en terrasse. Je ronger les phalanges pour rêver un peu plus loin. Je à aboyer sous la lune, pleine à craquer. Elle a cousu la circonstance du papier mâché pour la becquer, peut-être des plumes d'oreiller. Elle a cousu la respiration pour veiller les bouches, entendre voler la mouche. Je vouloir reprendre le souffle, je vouloir gratter à la porte le chat dans la gorge, éreinter. Je débattre à quatre pattes la vie à l'envers. Je mordre des chardons bleus, je s'accidenter pour de vrai. Je mourir une autre fois. Je crier gare malgré. Je t'aime au museau. Aimer maman, pleurer maman, juste l'idée de la colère. Elle, du bloc à lâcher prise. Elle s'impasse, son regard vert doré, ses heures tombées à terre, sa panoplie guerrière, l'enfant éponge dans le bras console. Suivre maman, à peine marcher, petit poussé avec des pinces à linge, poche trop petite dans allée bétonnée du faux papa maçon. Suivre la voiture rouge, la nuit plein phare, suivre maman, ses pas de travers, sa main à portée de survie. Être enfant docile. Coller au basque, coller sur cahier de belles images, des maisons à étages avec des clés à toutes les portes. Toutes ces bouches à double tour pour avaler le secret. Les fleurs ont des sourires, des robes de princesse. Toujours côté jardin. Faire un appel d'air avec une balançoire à la barbe du Père Noël, ne plus croire aux petites souris dans une salle de bain. L'élongation des mémoires pousse dans la rocaille, du chien-dent à ramasser à toutes les saisons, par à coups. Garder sous le coude, laisser au compost. Tester sa veine en bord de fuite, le garrot n'est plus d'usage. Compresser à main nue toute la guerre qui coupe en deux. On voudrait filtrer le jour et la lumière. On voudrait passer à table, à tabac, rire de tout. On voudrait aboyer sur les morts à grands bras, ne pas être à dos, face à face, mordre dans le nerf, sortir du cagibi, apaiser les ombres, faire tomber la pluie à ressort, s'en sortir pour de vrai, sans vis-à-vis. On voudrait écrire pour casser, s'attirer. On voudrait caler à l'angle mort. Il y a ce point de chute, le coin du bonnet d'âne, si resserré à couper le souffle. De loin, trop près, affûté pour sortir la griffe. Graine de chiot mouillée, échappée au mur. Chiot dans les bras, bavant sa peur. Elle, transfuse pour alléger son pas. Elle promène la petite, sa fierté dans le gène. Elle, savoure amère sa pelote de mensonges, fait jouer l'enfant au grelot dans les jardins publics. Elle, pèse ses robes de cache-cache dans les vitrines. Elle, polit le dos de sa main, l'alliance à fondre. Elle accueille chez elle pour un ray de lumière. Elle, dans la générosité. Elle, dans le verbe aimer. Elle a se dévêtir. Elle a donné en pâture. Elle a coudre son cœur. Elle a greffé ses baisers, s'ajoute pour mieux s'endormir. Elle, se démunir de sa carte vitale. Elle, trop d'amour en dedans. Elle a livré bataille, laissé pour compte, sans pouvoir sauver des eaux l'enfant sur son champ de guerre. Plexus solaire à recoudre à marée basse.